poésie en pays de Savoie. Chers auditeurs, bonjour. Aujourd'hui, je reçois Jean Boutry, chanteur et guitariste, et Michel Dunant, poète, pour une émission consacrée à Brassens et ses poètes. Auteur, entre autres, de plus de 200 chansons, Georges Brassens, 1921-1981, a également mis en musique des textes de François Villon, Victor Hugo, Paul Verlaine, Francis Jammes, Paul Fort, son grand ami, mais aussi Théodore de Banville, Alphonse de Lamartine, Jean Richepin, Alfred de Musset, Norge, Aragon, Francis Carco, Pierre Corneille ou Antoine Paul, 1888-1971, un poète peu connu qu'il ne devait jamais rencontrer. D'autres poètes, des poètes du Moyen-Âge, La Fontaine, Rimbaud, Apollinaire, Paul Valéry, qui était également natif de Sète, n'ont pas manqué de l'inspirer. En tout cas, il y fait allusion dans son travail. Nous n'aurons pas, bien entendu, le temps de rendre hommage à tous les auteurs que je viens de citer, et cela d'autant plus que l'œuvre de Georges Brassens est à notre avis celle d'un grand poète, un troubadour moderne illustre. Le Georges Brassens, publié dans la collection Poètes d'aujourd'hui, Pierre Segers, éditeur, est paru en 1967. Commençons avec la ballade des dames du temps jadis de François Villon et les amours d'antan de Georges Brassens qui se répondent. Dites-moi où, dans quel pays, est Flora la belle romaine, Archipiada Thaïs qui fut sa cousine germaine, Écho, parlant qu'en bruit on mène de sur rivière ou sur étang, qui beauté eut trop plus qu'humaine. Mais où sont les neiges d'antan? Moi, mes amours d'antan, c'était de la grisette. Margot, la blanche caille, et Fanchon, la cousette. Pas la moindre noblesse, excusez-moi du peu. C'était, me direz-vous, des grâces roturières, des nymphes de ruisseau, des Vénus de barrière. Mon prince, on a les dames du temps jadis qu'on peut. Où est la très sage Héloïse, pour qui fut châtré et puis moine, Pierrès Bayard à Saint-Denis, pour son amour eut été soine. Semblablement, où est la reine qui commanda que Buridan fût jeté en un sac en Seine? Mais où sont les neiges d'antan? On rencontrait la belle aux puces, le dimanche. Je te plais, tu me plais. Et c'était dans la Manche. Et les grands sentiments n'étaient pas de rigueur. Je te plais, tu me plais. Viens donc, beau militaire. Dans un train de banlieue, on partait pour Citerre. On n'était pas tenu même d'apporter son cœur. La reine blanche comme un lys, qui chantait à voix de sirène, Berthaud Grandpied, Béatrix, Alice, Aramburgis qui tint le Maine, et Jeanne, la bonne Lorraine qu'Anglais brûlèrent à Rouen. Où sont-ils? Où, Vierge souveraine? Mais où sont les neiges d'antan? Au second rendez-vous, il y avait parfois personne. Elle avait fait faux bond, la petite Amazone. Mais l'on ne courait pas se pendre pour autant. La Marguerite, commencée avec Suzette, on finissait de l'effeuiller avec Lisette. Et l'amour y trouvait quand même son content. Prince, n'enquérez de semaines où elles sont ni de ces temps, que ce refrain ne vous remène. Mais où sont les neiges d'antan? Le verger du roi Louis, poème de Théodore de Banville. Sous ses larges bras étendus, la forêt où s'éveille Flore a des chapelets de pendus que le matin caresse et dort. Ce bois sombre où le chêne arbore des grappes de fruits inouïs. Même chez le Turc et le Maure, c'est le verger du roi Louis.
dans des pensées qu'on ignore, dans des tourbillons éperdus, voltige palpitants encore. Le soleil, le vent les dévore. Regardez les cieux éblouis, danser dans les feux de l'aurore, c'est le verger du roi Louis. Ces pendus du diable entendus appellent des pendus encore, tandis qu'aux cieux d'azur tendu, où semble luire un météore, la rosée en l'air s'évapore, un essaim d'oiseaux réjouis, par-dessus leur tête picore, c'est le verger du roi Louis. Ainsi il est un bois que décore un tas de pendus enfouis dans le doux feuillage sonore, c'est le verger du roi Louis. C'est le verger du roi Louis. Un texte de Pierre Corneille, mais la réplique est de Tristan Bernard. Marquise, si mon visage a quelques traits un peu vieux, souvenez-vous qu'à mon âge vous ne vaudrez guère mieux. Le temps, aux plus belles choses, se plaît à faire un affront. Il saura faner vos roses, comme il a ridé mon front. Le même cours des planètes règle nos jours et nos nuits. On m'a vu ce que vous êtes. Vous serez ce que je suis, pensez-y, belle marquise. Quoiqu'un grison fasse effroi, il vaut bien qu'on le courtise quand il est fait comme moi. Peut-être que je serai vieille, répond Marquise. Mais cependant, j'ai 26 ans, mon vieux Corneille, et je t'emmerde en attendant. Il est morne, il est taciturne, il préside aux choses du temps. Il porte un joli nom Saturne, mais c'est un dieu fort inquiétant. Il porte un joli nom Saturne, mais c'est un dieu fort inquiétant. En allant son chemin morose pour se désennuyer un peu, il joue à bousculer les roses, le temps tue le temps comme il peut. Il joue à bousculer les roses, le temps tue le temps comme il peut. Cette saison, c'est toi ma belle, qui a fait les frais de son jeu. Toi qui as payé la gabelle, un grain de sel dans tes cheveux. Toi qui as payé la gabelle, un grain de sel dans tes cheveux. C'est pas vilain, les fleurs d'automne, et tous les poètes l'ont dit. Je te regarde et je te donne mon billet qu'ils n'ont pas menti. Je te regarde et je te donne mon billet qu'ils n'ont pas menti. Viens encore, viens ma favorite, descendons ensemble au jardin. Viens effeuiller la marguerite de l'été
de la Saint-Martin. Viens effeuiller la marguerite de l'été de la Saint-Martin. Je sais par cœur toutes tes grâces, et pour me les faire oublier, il faudra que Saturne en fasse des tours d'horloge de sablier. Et la petite pisseuse d'en face peut bien aller se rhabiller. C'était Saturne de Georges Brassens. À présent, la non-demande en mariage. De grâce, mamie, ne mettons pas sous la gorge à Cupidon sa propre flèche. Tant d'amoureux l'ont essayé qui de leur bonheur ont payé ce sacrilège. Laissons le champ libre à l'oiseau, nous serons tous les deux prisonniers sur parole. Au diable les maîtresses queues qui accrochent les cœurs aux queues des casseroles. Vénus se fait vieille souvent, elle perd son latin devant la lèche-frite. À aucun prix, moi je ne veux effeuiller dans le pot-au-feu la marguerite. On leur ôte bien des attraits en dévoilant trop les secrets de Mélusine. L'encre des billets doux pâlit vite entre les feuilles des livres de cuisine. Oh, il peut sembler de tout repos de mettre à l'ombre au fond d'un pot de confiture la jolie pomme défendue, mais elle est cuite. Elle a perdu son goût nature. De servante n'est pas besoin, et du ménage et de ses soins je te dispense. Qu'en éternelle fiancée, à la dame de mes pensées toujours je pense. J'ai l'honneur de ne pas te demander ta main. Ne gravons pas nos noms au bas d'un parchemin. Un texte du poète Antoine Paul, mis en musique et chanté par Brassens, Les Passantes. Je veux dédier ce poème à toutes les femmes qu'on aime pendant quelques instants secrets, à celles qu'on connaît à peine, qu'un destin différent entraîne et qu'on ne retrouve jamais, à celles qu'on voit apparaître une seconde à sa fenêtre et qui preste s'évanouit, mais dont la svelte silhouette est si gracieuse et fluette qu'on en demeure épanoui. À la compagne de voyage dont les yeux charmants paysages font paraître court le chemin, qu'on est seul peut-être à comprendre et qu'on laisse pourtant descendre sans avoir effleuré la main. À celles qui sont déjà prises et qui vivent en des heures grises près d'un être trop différent, vous ont inutile folie laissé voir la mélancolie d'un avenir désespérant. Chères images aperçues, espérance d'un jour déçu, vous serez dans l'oubli demain. Pour peu que le bonheur survienne, il est rare qu'on se souvienne des épisodes du chemin. Mais si l'on a manqué sa vie, on songe avec un peu d'envie à tous ces bonheurs entrevus, aux baisers qu'on n'osa pas prendre, aux cœurs qui doivent vous attendre, aux yeux qu'on n'a jamais revus. Alors, au soir de lassitude, tout en peuplant sa solitude, des fantômes du souvenir, on pleure les lèvres absentes de toutes ces belles passantes que
pas su retenir. Chers auditeurs, au revoir et à bientôt pour une seconde émission Brassens et ses poètes.